Chini ha, chini hathai, chini teima, chini bolong. Joto nino kaisha kothoma tongo. Borom kuchuk engjak nai kothoma, halok ki filmani kothoma. Chini kothoma. Cheng hani Busarok ni kothoma. Cheng no mung kabang ma wering jak phano. Chini ko, chini chamung, chini te. Joto phelai mung tong mani ulobo. Cheng no tamo thansa khai to ni hingke. Chini shini mung. Cheng joto kha o hani Busa. Hayungni Hani Busarok ni salno rugui. Ttaadc chini hukumu mukumu chini laibu mani goron te chini sini mungno khati naruknani tai hamyani yakni katiranani samai tang phiro jotono Hayungni Hani Busarok ni salni hamjakma te chi baya pharo.